تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد ابن عبد الله القائم بحقوق الله عدد ما في علم الله، وعلى آله وصحبه ما ضاقت إلا وفرجها الله، أما بعد. Hadratul mukarramin, sadatina al-habaib nang hadir di malam hari ini. Banyak di sini adalah Habib Abdurrahman Al-Kaf tadi, ke mana sidin, hilang sudah nah. Bubuhan ahli hisab nih ngalih sudah, ya kalo. Paham aja tapi ulun, paham aja. Nang hadir di sini khususnya akhina fillah Guru Muhammad, nah, lupa nak siapa, Ruzaini, dan segenap tuan guru nang lain nang hadir di malam hari ini, dan segenap tokoh masyarakat, pambakal, atau mungkin ketua RT, RW, berataan pokoknya sudah. Mudah-mudahan para habaib, para tuan guru, pian berataan hadirin hadirat nang hadir di malam hari ini, mudah-mudahan diberi kesehatan nang sempurna lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi kesembuhan zahir dan batin, mudah-mudahan lancar segala gawian, rezeki, kabul segala hajat dunia sampai akhirat, amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala masih diberi kesempatan hadir di tempat nang mulia ini, di malam nang mulia ini. Mudah-mudahan Allah menutup usia kita dalam keadaan nang mulia jua. Mudah-mudahan nang hadir malam hari ini mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa jua kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita nang hadir di malam hari ini berataan mendapat syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Diriwayatakan bahwa setiap hari Kamis dimulai daripada sore hari, itu Allah mautus malaikat nang tugasnya, nang malaikat ini membawa pena atau tinta amas dan kertas nang dari pirak. Artinya langkar luar biasa ini, tinta amas, kertasnya pirak. Napa gawian malaikat ini? Allah menyuruh supaya menulis, mencatat orang nang mulai Kamis imbah asar bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini termasuk kita nang malam hari ini nih, ya kalo, bahaul, bamaulid jua sama ini banyak bersalawat kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dicatat lawan malaikat, nah, si fulan bin fulan, nah, lawan tinta emas ditulis di kertas itu khusus. Nah, ini sekian, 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 ada jumlahnya itu, 100 kah, 1000 kah. Takabila itu nya sampai esok Jumat sebelum maghrib. Maghrib adzan sudah, maka habis, malaikat naik lagi ke atas langit. Jadi jangan kita biarakan itu lembaran-lembaran kertas-kertas malaikat itu kosong. Jangan kita biarakan. Itu dicatat berataan lawan malaikat, nah, siapa nang bersalawat lawan Nabi Muhammad itu dicatat. Jadi alhamdulillah, beruntung kita, mudah-mudahan mendapat syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di malam, yaitu di malam Jumat, salah satu malam nang Allah kada menolak doa daripada hambanya. Mudahan berataan doa-doa kita di malam hari ini dikabulakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama spesial malam hari ini kita berniat berhadir di sini berhaul atau menghauli seorang waliullah, Qutbil Akwan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Sammani atau nang rajin disambat Syekh Samman. Mudah-mudahan kita mendapat keberkahan sidin. Mudah-mudahan tujuan kita, niat kita di malam hari ini kada lain adalah mengambil berkat sidin atau sebagai rasa cinta kita lawan wali-wali Allah atau kekasih-kekasih Allah. Karena modal mahabbah, cinta ini luar biasa, pian. Ya kalo, apalagi cinta lawan Nabi, cinta lawan urang soleh, cinta lawan wali Allah, ini modal nang luar biasa. Jadi jangan sampai kita ini luput salah idola. Lamun nang kita cintai para nabi, para wali, urang-urang nang soleh, ini modal nang luar biasa. Oleh karena itu, hadis nang rancak kita mendengar, ya kalo, "Al mar'u ma'a man ahab." Urang itu cagar dikumpulakan lawan Allah sesuai lawan siapa nang inya cintai selagi di dunia. Oh, di dunia inya itu rancak cinta lawan urang-urang nang saleh, nang digenang urang saleh, nang dihauli urang saleh, nang disambat urang saleh, maka di akhirat kena dikumpulakan lawan urang nang saleh. Jadi urang itu cagar dikumpulakan lawan urang nang inya cintai selagi di dunia. Lamun inya cintanya di dunia itu lawan artis-artis misalnya, katuju lawan misalnya pemain bola, nang semalaman inya kada guring ya kalo. Napa nang idolanya beisian, maka inya tu lengkap luar biasa. Nang mulai atas ke bawah inya beisian, tu ngarannya aksesoris tu ya kalo. Mulai kupiahnya, bajunya, selawarnya, sampai nang cawatnya gin gambar idolanya itu. Di rumahnya gin ganal itu napa ngarannya, poster atau gambar foto daripada idolanya. Hati-hati, napa lagi nang kita cintai idola urang nang kada beiman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cinta lawan pemain bola luar biasa, maka cagar dikumpulakan kena di hari kiamat lawan pemain bola jua. Inggih, maka urang-urang nang kafir tu nah kada nang bahagia kena di akhirat. Sampai inya baucap, "Ya laitani kuntu turaba." Tu nah, urang-urang nang kada baiman kena di hari kiamat, napa nang inya minta, "Ya Allah, jakanya ulun ini nah menjadi tanah." Kenapa jadi baucap, "Mudahan aku menjadi tanah"? Nah, ketika urang-urang kafir tadi tu melihat binatang-binatang berataan imbah dikumpulakan lawan Allah, lalu ujar Allah, "Nah, binatang-binatang, napa haja binatangnya sudah, kunu turabah, berataan pian jadilah tanah," maka jadilah tanah berataan itu binatang. Jadi kada berataan pang lah, nang binatang nang masuk ke dalam surga ini kada berataan, jar ulama ada 10. Dari 10 ini, ampun maaf, papuyu, haruan itu kadada. Kada usah dijelasakan nih, panjang ini. Artinya ada 10 binatang, ini di Al-Quran sebagian ada jua. Salah satunya anjingnya Ashabul Kahfi, Qitmir, untanya Nabi Muhammad, keledainya Nabi Allah Uzair. Banyak ini, ada 10 binatang nang masuk ke dalam surga. Nang lainnya ujar Allah, "Kunu turaban," sudahlah jadilah pian berataan tanah. Nyaman kada dihisab. Nah, urang-urang kafir nang kada beiman di waktu itu, nah, jakanya ulun jadi tanah jua. Ada nang kada kawa menyandang panasnya, siksanya hari kebangkitan, badoa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Sudah ya Allah, lakasi buat ulun ke dalam neraka haja sudah." Padahal inya kada tahu neraka itu 70 kali lipat panasnya daripada api dunia. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Atau misalnya idolanya lawan penyanyi, ya kalo, kada kawa inya mendengar lagu dangdut gin, tulakan sudah. Konser di manakah? Pokoknya ada misalnya nang lagu-lagu dangdut luar biasa. Nang sampai ada urang gitu kada kawa guring tuh, terkecuali mendengarakan dulu lagu dangdut. Ada nang kaya itu. Pokoknya idolanya tuh sudah penyanyi. Oh, lengkap inya nang mulai album sekian, tahun sekian, tahun sekian, ada hafal berataan tuh judul-judul daripada napa lagunya. Bebarang ngarannya nang wali-wali soalnya kada paham inya. Ya kalo, hati-hati, ini cagar dikumpulakan lawan urang nang inya cintai. Lamun cintanya lawan Syekh Saman, lawan Syekh Abdul Qadir Jailani, lawan Al-Faqihil Muqaddam, urang-urang nang saleh, nah cagar dikumpulakan lawan urang-urang nang saleh. Lamun sudah kita dikumpulakan lawan urang-urang nang saleh, maka kita dinaungi lawan Allah dengan naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang mana kena di hari kiamat itu, la dhilla illa dhilluh, kadada naungan terkecuali naungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangakan nih, nang matahari nang jauh pada kita gin kita bapaluh sudah, benaung lamun kepanasan. Nah, apalagi di hari kiamat tu nang matahari sekil nah pada kepala kita. Maka macam-macam di situ, ada nang bapaluh nang sampai lintuhut, ada nang sampai dada, ada sampai jua urang nang tenggelam nah karena paluhnya tadi, saking panasnya, dahsyatnya daripada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun cintanya lawan urang-urang nang saleh, napa lagi cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inya mendapat naungan khusus daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada kepanasan inya, pinanya AC luar biasa, kedinginan inya. Oleh karena itu, urang itu cagar dikumpulakan lawan Allah, lawan siapa nang inya cintai. Makanya sahabat Anas bin Malik ini suah betakun, "Ya Rasulullah, nah kaya apa pendapat pian? Ma taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim?" Ya Rasulullah, nah kaya apa menurut pian? Ada urang nih, inya cinta lawan urang saleh, tapi inya kada beisian amal seperti urang saleh seperti itu. Inya cinta misalnya lawan Syekh Saman, atau inya cinta luar biasa lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani atau wali-wali nang lain kah sudah, tapi inya kada beisian amal seperti mereka. Maka napa jawaban Rasulullah nang tadi itu, "Al-mar'u ma'a man ahab." Urang itu dikumpulakan lawan Allah lawan siapa nang inya cintai. Sekalipun amalnya biasa haja, dikumpulakan kena lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ujar sahabat Anas bin Malik, "Fafarihna yauma idzin farhan syadidan." Kami sahabat berataan di waktu itu, padahal sahabat ini sudah manusia nang paling bauntung. Kenapa? Hari-hari itu nah, napa? Takumpulan lawan Nabi Muhammad, memandang wajah Nabi Muhammad, sumbahyang lawan Nabi Muhammad, manusia nang paling bauntung sudah. Kenapa Nabi Muhammad ini adalah lebih mulia, lebih sempurna kenikmatan daripada surga. Ada suatu urang, Al-Imam Abdurrahman Ad-Dabbagh, sidin suah ditakuni, adakah kenikmatan nang lebih tinggi, nang lebih agung, nang lebih sempurna daripada kenikmatan surga? Ini surga kada kawa dikisahakan sudah. Allah sudah bakisah dalam Al-Quran, Nabi Muhammad bakisah sudah dalam hadisnya. Kada kawa, napa, dijelasakan, diterangakan kaya apa kenikmatan surga nang luar biasa itu. Ya kalo? Lalu sahabat ini nang hari-hari luar biasa memandang wajah Nabi Muhammad adalah kenikmatan nang melebihi kenikmatan surga, maka ujar sidin ada. Yaitu napa? Betamuan atau memandang wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, surga itu diciptakan dari nur Nabi Muhammad, sedikit aja dari surga itu. Surga itu kada sempurna kenikmatannya lamun kadada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru surga itu menjadi sempurna kenikmatannya ketika Nabi Muhammad babuat ke dalam surga. Itu lalu menjadi kenikmatan nang sempurna. Jadi ujar sahabat Anas bin Malik, kita nang mendengar di waktu itu, nah, kami berataan takurihing. Kehimungan kita berataan, ujar sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu napa ujar sidin sahabat Anas bin Malik? Nah, aku cinta lawan Nabi Muhammad. Ulun cinta lawan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ulun cinta lawan Sayyidina Umar. Dan aku berharap meminta kepada Allah ulun dikumpulakan lawan mereka berataan, berkat cinta ulun lawan mereka berataan, sekalipun ulun kada beisian amal seperti amal mereka. Siapa nang kawa menandingi amal Nabi Muhammad adalah, hah? Nang sumbahyang sidin saban malam nah sampai batis sidin tuh bangkak. Adalah nang di sini nang bangkak batis adalah? Nang ada anu itu pang, kelawasan baduduk pian maunjun tuh nah burit bangkak, ya kalo. Kadada kisah urang di dunia ini nang batisnya bangkak karena sumbahyang, kadada. Nabi Muhammad saban malam sumbahyang. Nah, sampai nang ditagur tuh lawan Allah, Toha. Ada kan judul Al-Quran tuh, Toha itu maksudnya ta al-aqdam. Jar Allah sudah, wahai Nabi Muhammad, nah ulun tahu bagaimana ibadah pian yang luar biasa, nah andak sudah batis pian itu. Nang sampai bengkak itu batis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adalah di sini nang kawa menyaingi, menandingi daripada ibadah para sahabat Nabi Muhammad? Kadada. Artinya modal kita supaya kita dikumpulakan lawan Nabi Muhammad, lawan sahabat Nabi Muhammad, lawan urang-urang nang saleh, maka modalnya cinta aja sudah lawan sidin barang. Jangan sampai kadada dalam hati kita cinta, kadada cinta lawan mereka urang-urang nang saleh. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Termasuk amalan daripada Syekh Saman luar biasa. Saban malam sidin ini ibadahnya luar biasa. Bahkan mulai halus sudah karam dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Saman itu lagi halus, umur 6 tahun sudah menghafal Al-Quran. Umur 9 tahun sidin sudah berfatwa. Artinya di waktu itu sudah menjadi tuan guru luar biasa. Sehingga sidin itu lagi halus, lamun ziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi kekanakan nih. Lamun kekanakan wahini kan nang mainnya kan nang dilihat Upin Ipin, ya kalo, apa, naik ondong-ondong itu. Lamun Syekh Saman lagi halus, umur belum 6 tahun nih, belum balig, lamun ziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidin luar biasa. Duduk lawas. Lalu ujar urang-urang, ini kenapa kekanakan nih pina lawas benar di muka makam Nabi Muhammad, guring kah kekanakan nih? Handak diangkat gin kada kawa sudah. Saking karamnya tuh di hadrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun sidin sudah bujur-bujur tuntung, sudah asyik lawan Nabi Muhammad tuntung, nah, lalu sidin lalu hanyar memberi isyarat, nah, angkat ulun, hanyar itu kawa diangkat itu Syekh Saman. Mudah-mudahan kita mendapat keberkahan daripada Syekh Saman. Amin ya rabbal alamin. Jadi ujar sahabat Anas bin Malik, di waktu itu ketika Rasulullah itu baucap urang itu cagar dikumpulakan lawan urang nang inya cintai, berataan sahabat di waktu itu takurihing sudah. Kehimungan luar biasa. Padahal sahabat Anas bin Anak ini kurang apa pian. Ini umur, mulai umur 10 tahun sidin nih lah, mulai halus tuh mama sidin ngarannya Ummu Salamah ini datang menghadap kepada Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ulun serahakan sudah nah anak ulun nih supaya melayani, membantu pian." Jadi sidin bahadam selama 10 tahun lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya hari-hari sudah melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada Rasulullah itu hidup haja. Imbah Rasulullah itu wafat, napa ujar sahabat Anas bin Malik, "Ma bittu lailatan illa wa ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam." Ulun nih kada guring, jar sidin, terkecuali ulun nih bamimpi melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang mulai sidin itu mendangani Rasulullah sampai Rasulullah wafat, sampai sahabat Anas bin Malik ini wafat, nah, hari-harinya nang dilihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma bauntungnya sudah. Lamun kita guring, napa nang dilihat? Hantu, ya kalo. Ini nang saban hari, saban malam nang dilihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu napa balasannya lamun urang itu memandang, melihat Nabi Muhammad? "Man ra'a wajhaka yas'ad." Kada babarangan pian. Urang nang melihat Nabi Muhammad itulah urang nang bauntung dunia sampai akhirat. Babalikannya, urang nang kada kawa melihat Nabi Muhammad, maka itulah ciri tanda urang nang celaka. Lamun kita di dunia kada kawa melihat Nabi Muhammad, jangan sampai di akhirat kada kawa melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katanya Sayyidah Aisyah bini Rasulullah suah batakun, "Kira-kira siapa ya Rasul nang kada kawa memandang wajah pian ini, padahal Allah ini mensifatakan sudah dalam Al-Quran bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Rasulullah itu diumpamaakan lawan Allah bagaikan matahari, bagaikan bulan, bagaikan cahaya, nuran faqa kulla nur, menandingi segala cahaya nang ada di alam semesta ini. Siapa gerang ya Rasulullah urang nang kada kawa melihat pian, padahal pian ini nyarak luar biasa. Padahal pian ini bersinar luar biasa. Maka napa ujar Rasulullah? "Man dzukirtu indahu falam yusalli alaih." Urang nang celaka, nang kada kawa melihat ulun di hari kiamat adalah urang nang ketika disambat ngaran ulun, lalu inya kada membalas lawan bersalawat kepada ulun. Inya mendangar tah, ada urang bersalawat atau disambat, disebut ngaran Nabi Muhammad, "Allahumma salli ala Muhammad." Inya badiam, badiam, kulir inya menyahuti, "Allahumma salli wa sallim alaih." Inilah urang nang jar Nabi Muhammad nang kada kawa melihat ulun kena di hari kiamat. Siapa nang kada kawa melihat Nabi Muhammad di hari kiamat? Urang nang celaka, artinya masuk ke dalam neraka Allah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Jadi jangan sampai ketika kita mendengar ada urang ini bersalawat, "Allahumma salli ala Muhammad," maka wajib kita menyahuti lawan salawat. Supaya napa? Supaya kita menjadi urang-urang nang bauntung di akhirat kaina tuh, kawa memandang wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saban hari, saban malam melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, kita ini kada usah sudah berhemat ibadah, misalnya hendak menjadi wali. Kita cinta lawan wali barang, itu mulia sudah. Oleh karena ujar Syekh Abul Abbas Al-Mursi, ujar sidin seorang waliullah, napa ujar sidin di "Sadatun min izzihim aqdamuhum fauqal jibah. Illam akun minhum fa fi hubbihim izzun wajah." Aku ni banyak patuhan tuh lawan urang-urang nang hibat-hibat, nang harat-harat, nang soleh-soleh tuh, jar sidin. Nang mana saking mulianya mereka, saking ganalnya derajat mereka di sisi Allah, nah sekalipun batis sidin tuh diandak nah ada di kapala ulun, ulun ridha. Nah, kenapa? Kenapa? Kenapa kaya itu? Kenapa? Karena mereka adalah waliullah. Logikanya kayaknya misalnya ada anak, ya, pian baisian anak, pian ludahi anak pian, bolehlah, boleh aja. Kenapa? Kuitan meludahi anak. Tapi babalikannya, anak pian meludahi pian, bolehlah? Kada boleh. Kenapa? Durhaka itu, kurang ajar ngarannya kalo. Lamun abah bebas haja handak meludahi anaknya kah, tapi nang anak kada boleh meludahi apa, kuitannya. Sama kita itu baisian urang-urang nang hibat, sekalipun kita tuh ditinjak kah lawan mereka orang-orang nang soleh, kada apa-apa. Atau misalnya ada, apa ngarannya, atau misalnya bini pian, pian ludahi, bolehlah? Bolehlah bini pian, pian ludahi? Ulun kada menyuruh pang. Bolehlah? Hah? Lamun pian kada ludahi, ngalih kada kawa bitianan itu, ya kalo. Boleh aja pian ludahi bini pian, tapi babalikannya kada boleh bini pian meludahi pian. Kenapa? durhaka jua tu ngarannya, ya kalo? Kada boleh. Jadi, sekalipun wali tadi sudah kedudukan yang tinggi, yang luar biasa, handak diapaakan kah kita lawan sidin? Kada apa-apa. Kenapa? Sidin waliullah. Jadi, ujar Syekh Abul Abal Al-Armusi tadi, aku ini baisian urang-urang nang hibat, nang luar biasa. Sekalipun aku kada kawa nah seperti mereka, baamal seperti mereka, maka cinta lawan mereka itu kedudukan kemuliaan nang luar biasa, ujar sidin. Jadi kada usah kita maaku wali misalnya lah, baparaga menjadi wali, nah cium tangan dulu nah, lamun kada pian cium neraka pian, kada usah kaya itu, ya kada usah. Kita cinta lawan wali gin, dikumpulakan lawan wali itu tadi, mulia menjadi wali tadi. Kan wahini banyak urang maaku-aku wali ya kalo, macam-macam aja sudah. Padahal kita mencintai wali tadi dengan penuh kehormatan, mengagungakan lanang wali tadi. Nah, itu sama jua derajatnya dikumpulakan jua lawan Allah kena dalam satu tempat sama lawan wali tadi. Oleh karena itu perlu kita itu modal kita cinta lawan urang-urang nang soleh. Babalikannya, siapa nang menghina atau menzalimi atau menyakiti urang-urang nang soleh atau wali-wali Allah, langsung dinyatakan oleh Allah, "Man ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb." Siapa nang memusuhi, menyakiti wali-waliku, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka aku langsung nang memerangi urang tadi itu. Kira-kira lamun kita baperang tuh lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawa lah kita menang? Kada usah Allah gin, Allah mautus malaikat gin, habis kita ini. Maka Allah nyatakan, siapa nang memerangi daripada wali-waliku, menyakiti, menyambati, menfitnah macam-macam sudah. Nah, sekali nang kita sambati itu wali Allah, hati-hati. Allah nyatakan perang lawan urang itu. Oleh karena ujar Imam Asy-Sya'rani, siapa nang menyakiti wali-wali Allah, maka keimanannya dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, urang nang menyakiti atau menzalimi daripada wali-wali Allah, pasti dan pasti matinya dalam keadaan su'ul khatimah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Nya Allah menyatakan perang sudah. Artinya, lamun Allah nyatakan perang, Allah kada katuju lawan urang itu, sama lawan iblis ya kalo, jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hati-hati kita, hati-hati. Apalagi nang misalnya nang disambati tadi adalah wali, apalagi plus zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hati-hati. Bahkan ada kisah ya kalo, Al-Imam Qurtubi itu, sidin itu nang mengarang tafsir Al-Qurtubi. Jadi awal mulanya kenapa sidin itu lalu cinta luar biasa lawan zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang belum kejadian ini biasa-biasa aja sih, ada cinta tapi biasa aja lah. Jadi kisahnya di zaman sidin itu ada seekong habib ngarannya Mutir. Dalam kitab itu Mutir ngarannya. Nang habib ini gawiannya hari-hari becawat aja, keluar rumah gin becawat. Inggih. Jakanya nang kekanakan kada papa ya kalo, nang becawat tuh lucu haja. Jakanya nang ulun nih, nang ganal kaya ini, babulu pulang. Keluar pulang becawat kaya itu ya kalo. Jadi ceritanya nang Mutir ini wafat. Artinya gawiannya sudah membuka aurat tuh nah hari-hari kaya itu. Lalu meninggal nang habib ini. Ada nang bepadah lawan imam ini, imam nang luar biasa nang mengarang tafsir Al-Quran nih, Imam Qurtubi nih. Ada nang memadahakan, anu, guru ai, Imam Qurtubi, nang habib nang di sebelah tuh, sidin wafat jar. Oh iya kah? Inggih. Pian kada umpat kah mensolati habib tadi? Kada indah jar Imam Qurtubi tadi. Indah banar, habib napa itu, gawiannya napa? Gawiannya membuka aurat haja habib itu. Jadi sidin kada hakun mensolati atau menyumbayangi habib nang meninggal tadi, nang ngarannya Mutir. Dikubur aja sudah. Malam harinya langsung bamimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lawan Sayyidah Fatimatuz Zahra, Sayyidatu Nisa'il Alamin, perempuan atau ratunya perempuan dunia sampai akhirat. Lain nang apa ngarannya, Miss apa ngarannya, Miss Universe apa ngarannya, ngalih jua pang menyambat. Ya kalo, ada tuh bebinian jar nang paling langkarnya dan dinilai, padahal Sayyidatu Nisa'il Alamin, pemimpin babinian dunia teka akhirat, itu adalah putri Nabi Muhammad. Siapa ngarannya? Sayyidatuna Fatimatuz Zahra. Harus kita pahami nih. Jadi jangan sampai nang babinian ini salah idola jua. Lamun pian cintanya lawan Sayyidah Fatimah, nah kena ada rombongan tuh. Rombongan Sayyidah Fatimah nang katuju menjaga aurat, ya kalo. Nang cinta lawan sidin. Kena ada pengumuman tuh daripada arasy Allah, wahai ya ahlal mahsyar, ghuddu absarakum fa inna Fatimata bintar Rasul satamurru 'alas sirat. Ada pengumuman daripada arasy Allah, wahai orang-orang nang ada di mahsyar, tundukkan pandangan pian, tundukkan kepala pian, kada boleh melihat. Kenapa? Nah, ada rombongan Sayyidah Fatimah, anaknya, putrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hendak melewati jembatan Sirat dan masuk ke dalam surga Allah. Jadi ketika malam hari, nah, Imam Qurtubi ini bermimpi Rasulullah dan Sayyidah Fatimah, tapi sayang sekali keduanya bepaling. Hendak menyalami Rasulullah kada diberiakan lawan, bepaling Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai bingung, "Napa ya Rasulullah, napa salah ulun? Ulun ada salah kah?" Padahal nang hari-harinya malajar sudah, maajar, mengaji, ibadah gawinya Imam Qurtubi ini, handak besalaman lawan Nabi Muhammad kada diberiakan. Bepandir Rasulullah kada hakun menyahuti. Lalu nang menyahuti Sayyidah Fatimah Zahra. Jar Sayyidah Fatimah, "Nah, hari ini ada tah cucuku nang meninggal disambat Mutir ngarannya. Kenapa ikam kada hakun mensalati daripada cucuku tadi itu? Kenapa?" Sarik Sayyidah Fatimah. "Ampun maaf, wahai Sayyidah Fatimah, nah, anak pian tu, cucu pian gawiannya kada bujur. Napa hari-hari katuju mambuka aurat tah?" Betambah sarik Sayyidah Fatimah, baucap napa? "Ama yasa'u jahuna Mutiran? Bukankah kemuliaanku, tingginya derajatku, napa ka Mutir jua?" Makanya kenapa Sayyidah Fatimah tu dingarani Fatimah? Sidin Rasulullah sudah takuni, "Ya Rasulullah, kenapa pian ini mengarangi putri pian Fatimah?" "Li'annallaha fatamaha wa dzurriyyataha wa muhibbaha 'anin nar." Jadi Fatimah itu diambil dari kata fatamah. Orang nang misalnya napa itu, nang lepas daripada asi itu, nang apa ngarannya, disapih, ya kalo. Artinya orang nang jauh daripada neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa dingarani Fatimah? Karena Allah itu menjauhakan Sayyidah Fatimah dan zuriat Sayyidah Fatimah dan orang-orang nang cinta lawan Sayyidah Fatimah daripada api neraka. Itu alasan kenapa sidin dingarani Fatimah. Jadi jar Sayyidah Fatimah, "Nah, kemuliaan ulun, keagungan ulun, tingginya derajat ulun, nah, taka Mutir jua tu cucuku." Oleh karena itu ujar Guru Sekumpul, Habib kaya apakah gawiannya? Misalnya nang macal sudah nang Habib tadi itu, atau kada bujur gawian Habib itu, tetap aja inya kondisinya, hal keadaannya Habib. Kada misalnya nang Habib ini misalnya gawiannya kada bujur lalu dicabut status kehabibannya atau kada. Tetap aja Habib itu Habib kaya apa gawiannya. Bisa haja kena di akhir umur datang datuk sidin, ya kalo, datang kai sidin dituntut baucap kalimat syahadat, lalu inya baiman, tobat, diampuni lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan kita menyambati daripada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takutan adalah apa? Itu orang yang dicintai lawan Nabi Muhammad. Lamun sudah dicintai lawan Nabi Muhammad, maka otomatis dicintai lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, hati-hati, jangan sangka jahat lawan orang-orang nang saleh, lawan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun kita hendak selamat dunia sampai akhirat. Yang pertama, modal itu cinta. Lawan hadirnya kita di tempat ini kada lain ambil berkat jua. Nang mereka orang-orang nang soleh itu sumber keberkahan. Apa ngarannya? Sumber keberkahan. Lamun orang sudah mendapat keberkahan orang soleh, bauntung inya. Mudahan jua kita mendapat keberkahan daripada Syekh Saman ini. Lamun orang sudah mendapat keberkahan ini luar biasa. Bahkan dikisahkan dalam kitab itu ada seorang waliullah ngarannya Al-Imam Bishr Al-Hafi. Sebelum kisahkan Imam Bishr Al-Hafi ini belum betobat, belum diangkat menjadi wali, napa gawian sidin? Gawian sidin saben malam mabuk aja. Mabuk aja. Teler tah, mauk sidin tuh saben malam kaya itu. Imbah itu ketika sidin bulik, tengah jalan melihat ada kertas nih di bawah. Napa kertas ini? Kalau duit ya kalau kan gitu. Kalau duit kan apakah? Dilihatnya, nah, sekalinya napa? Ada daripada Asmaullah. Napa? Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sekalinya nang dijajak-jajak lawan manusia di bawah ini adalah ngaran Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Diangkat lawan sidin, diambil. Nah, sekalinya Bismillah nih. Sekalipun mauk tuh paham tuh lawan Bismillahirrahmanirrahim ini kada pantas di bawah ini, ini harus diangkat nih, jar sidin. Lalu sidin apa? Mencari toko minyak harum. Dicarinya mana toko minyak harum, ada sekalinya. Betakon, adalah minyak harum nang paling harum sudah? Ada, tapi larang. Berapa harganya? Ada 50.000 misalnya. Padahal duit 50.000 ini gasan esok jua menukar napa? Menukar jinet lah misalnya. Gasan mauk tuh pang tadi, ya kan saben malam gawinya kaya itu. Masih ada lah jinet tuh? Ada lah. Bahari pang lah itu dulu jinet tuh ada tuh, rame tuh. Jadi duit 50.000 ini gasan esok. Sekalinya ditukarkan sudah, nang paling harum, nang paling larat ulun tukari minyak harum. Gasan apa? Nah, kertas nang tulisannya Bismillahirrahmanirrahim tadi nah, gasan apa? Diminyak harumi tadi kertas tadi itu. Diminyak harumi, dibawa pulang, diandak di tempat nang paling atas. Lalu sidin guring, imbah guring apa? Bamimpi ada suara. Jar suara tadi, "Wahai Bishr Al-Hafi, ikam sudah maangkat ngaran ulun, pian angkat ngaran ulun, pian minyak harumi itu ngaran ulun, pian andak di tempat nang tinggi, maka ulun cagar maangkat nama pian dunia sampai akhirat." Han, nang berkat maangkat Bismillahirrahmanirrahim. Imbah itu bangun baubah hal keadaan sidin sudah, kada mabuk lagi sudah. Nang awalnya itu pangulir lalu baibadat luar biasa sampai diangkat menjadi wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa berkat maangkat Bismillahirrahmanirrahim? Sama kita hadir di tempat ini sampai nang seminggu sekali kah bemaulid di sini. Tujuan kita kan jua maangkat, menghormati, mengagungakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga di dalam kitab Hilyatul Auliya, banyak dalam kitab-kitab nang lain, bahari di zaman Bani Israel itu ada seorang pemuda, dalam kitab itu napa, seorang pemuda nang 200 tahun bemaksiat lawan Allah. Gawiannya maksiat haja. Lalu ketika di akhir umur orang ini, orang ini membaca kitab Taurat. Nah, ketika dibacanya sekalinya nah ada tatamu ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab-kitab bahari, berataan nang kitab Allah turunakan pasti ada kejelasan nang menerangakan bagaimana mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika pemuda ini membuka kitab Taurat, nah, ada ngaran Nabi Muhammad, dijelasakan sifatnya, akhlaknya luar biasa, nang cagar memberi syafaat, 124 nabi jumlahnya, Allah haramakan masuk ke dalam surga terkecuali mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika orang tadi melihat tah ngaran Nabi Muhammad, diangkatnya kitab Taurat tadi, angkatnya, diciumnya, diragapnya sampai nang menangis nang pemuda tadi ini. Ketika hal keadaan nang kaya ini, nang pina nang dandaman tu lawan siapa urang nang hebat, nang mulia, nang luar biasa ini, nang Allah terangakan dalam kitab Taurat ini, ada perasaan cinta nang timbul dalam hatinya. Lalu ketika itu napa? Allah turunakan rahmat kepada orang ini, nang orang ini, nang pemuda ini bertobat. Nah, ketika orang tadi bertobat, habis meninggal. Lalu tapi nang tahu badi Bani Israel itu lah, orang ini 200 tahun gawiannya napa? Maksiat haja. Ketika pemuda ini meninggal, langsung aja ditimbai di tong sampah situ. Ini pemuda napa nih? Kalau kadada harganya napa, gawiannya 200 tahun bamaksiat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang meninggal tuh kada dikafani, kada dimandii, langsung ditimbai ke tong sampah. Tapi Allah memberi wahyu kepada nabi di zaman itu, siapa? Nabi Allah Musa. Wahai Nabi Allah Musa, angkat kekasihku itu, angkat, ambil nang ada di tong sampah itu, ambil, mandiakan, kafani, sumbahyangakan, kuburakan orang itu. Takajut Nabi Allah Musa ni, ya Allah, berataan nang ada di Bani Israel nih, pian gin tahu orang ini 200 tahun sudah bemaksiat lawan pian, melanggar perintah pian. Inggih ulun tahu. Lalu dikisahakan tadi, di akhir umurnya nang membuka kitab Taurat, lalu melihat ngaran Nabi Muhammad, diangkatnya, diragapnya, diciumnya, menangis orang ini, timbul rasa cinta lawan Nabi Muhammad. Berkat itulah nah aku memuliakan orang ini han. Berkat napa? Memuliakan ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan kita bamaulid kaya itu jua. Napa tujuan kita? Memuliakan, mengagungakan, meangkat ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang ngaran Nabi Muhammad ini diangkat tinggi-tinggi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang mana di surga tu nah, handak kita masuk ke dalam surga tu napa, di lawang surga tu napa tulisannya, ukirannya? Maktubun ala babil jannah la ilaha illallah. Siapa? Ngaran siapa? Muhammadur Rasulullah. Kadada ngaran nang presiden, ngaran gubernur, bupati, napa lagi pembakal, kadada ngaran di situ. Ukirannya la ilaha illallah Muhammadun di tihang-tihang arsy, ada di qalam, Lauhil Mahfud, nah di gulu bidadari, di antara kedua mata malaikat itu berataan ukirannya ngaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena manusia ini adalah manusia nang agung, maka diandak lawan Allah di tempat-tempat nang tinggi lah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita bamaulid di sini napa tujuannya? Memuliakan, meagungakan, dan meangkat Nabi Muhammad supaya apa? Supaya kita diangkat jua derajat kita, martabat kita lawan Allah dunia sampai akhirat. Artinya hati-hati jua lamun urang tadi tuh memusuhi wali Allah katulahan, napa lagi memusuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati. Jadi jangan sampai kita kada menjaga adab, bemaulid kada beadab misalnya, ya kalo. Ada urang ini bemaulid, Urang rahatan bamaulid sakalinya misalnya inya mambuka HP, jaka mambuka HP tu mambaca maulid kada papa ya kalo. Wahini kan nyaman sudah, buku maulid gin ada dalam HP ya kalo, tinggal picik nah kaluar sudah buku maulid. Nah sakalinya ketika inya mambuka HP nang dilihat gambar babinian misalnya. Urang ni rahatan bamaulid nih. Nah, seorang melihat gambar babinian, hati-hati kalo katulahan tu lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi, kada pantas. Tuntung, misalnya tuntung bamaulid, silakan ai pian handak melihat kada papa. Tapi lamun misalnya tuh, bukannya kada papa itu ulun apa, menyuruh pian lah, kada boleh lah kaya itu lah. Maksudnya ketika kita membaca maulid fokus nah, kita bayangakan ini manusia nang agung nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada jua urang rahatan bamaulid, nah inya bamain game. Ada jua nang kaya itu nah. Pinanya kada tuhuk pang inya main game tu lah. Sampai ketika urang bamaulid gin bamain game macam-macam aja sudah. Hati-hati kalo katulahan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun katulahan lawan wali itu nyata. Syekh Abdul Qadir Jailani nih, lamun kita membaca tarekat Syekh Saman, itu sidin pasti ambil jua tarekat daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Sultanul Auliya, rajanya para wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidin rahatan bawudu, bawudu sakalinya napa? Dikamihi lawan burung. Burung nih, sidin rahatan bawudu, burung bakamih. Lalu sidin maangkat kepala ke atas, sakalinya burung nang mangkamihi tadi langsung gugur itu burung mati. Nang dikamihi wali nih. Dilihat lawan sidin mati langsung. Lalu dipaculnya baju sidin, ditapas, dijual, lalu hasil daripada jual baju tadi disedekahkan lawan sidin, basedekah jar sidin. Lamun aku baisian dosa, ujar sidin, berkat aku melihat burung tadi sampai nang burung tadi mati, maka sedekah ini sebagai penebus daripada dosa ulun. Lamun ulun apa, baisian dosa karena nang membunuh, padahal kada nang singhaja tadi, ya kalo, melihat burung nang mengkamihi sidin nang mati. Hati-hati tuh. Ini nyata nang ngarannya katulahan. Berkat itu ada jua, katulahan itu ada jua. Napalagi lamun katulahan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naudzubillah tsumma naudzubillah min dzalik. Jadi Imam Bisyr tadi langsung diangkat menjadi wali. Nah, kisahnya di waktu itu di zaman sidin ada orang-orang nang takumpulan nang gawiannya maksiat aja sudah, saban hari maksiat. Takumpulan banyak orangnya. Lalu seikung nang di situ nang pinanya nang baduit ini menyuruh, anggap sudah si Utuh ngarannya. Tuh, nah, ulun julung pian duit 10 juta. Pian tulak ke pasar sudah, tukarakan 10 juta ini, sakiranya habis minuman, makanan nang nyaman-nyaman sudah. Wayah ini kita pesta nah, mulai baisukan sampai malam. Pokoknya 10 juta ini habisakan, tukar wadai kah, napa kah, pokoknya habis 10 juta ini. Tulak ai si Utuh ni ke pasar. Ya kalo, sampai ke pasar sekalinya suci, eh suci, sunyi pasar ini. Mana ni nang bejualan, kadada. Nah, sekalinya nang sepasar tadi tu takumpulan dikalah paman nang bejual semangka. Ribut di situ abut. Napa? Takumpulan dikalah paman nang menjual semangka. Datangi lawan si Utuh ini. Sekiranya apa? Urang berebut nah, handak menukar semangka. Ulun nang menukari semangka ini, ulun nang menukari. Abut sudah sepasar nih. Ujar nang si Utuh ini, napa haja ini urang nih? Padahal semangka ini nah banyak nih. Kenapa nang ini nang direbutakan, ya kalo? Semangka ini banyak, kenapa nang ini nang direbutakan, ujar si Utuh tadi. No, ikam kada tahu ini semangka, kada sembarang semangka ini, jar. Urang berebut handak menukari semangka ini. Dikisahakan kenapa urang berebut handak menukari semangka ini. Tadi datang seorang waliullah, Bisyr Al-Hafi nang ulun kisahakan tadi. Datang ke pasar, lalu semangka ini dijapai lawan sidin. Bekas japaian sidin tu nah, urang sepasar berebut handak menukari semangka tadi. Kenapa? Berkat dijapai lawan Imam Bisyr Al-Hafi. Ih, luar biasa lah. Dijapai lawan sidin, urang berebut handak menukari, nang pinanya semangka ini dilelang tuh. Siapa nang handak menukari semangka ini? Ulun 100 ribu, nang lain 200 ribu, nang lain 500 ribu, nang lain sejuta. Oh, semangka sejuta harganya. Lalu keganangan si Utuh ini, napa? Aku bisian duit 10 juta. Padahal lain ampun inya jua ya kalo, disuruh menukar minuman, makanan minuman tadi. Keganangan sidin, nah, aku bisian duit sejuta. Aku nah nang menukari semangka ini. Berapa wani ikam? 10 juta. Nah, nganga berataan urang nih. Nah, ada semangka harga 10 juta tuh. Ya kalo, bujuran kah? Inggih, deal, deal. 10 juta pang semangka harga 10 juta. Bungkus, dibungkus sudah. Pinanya lawas menghadang nih buhannya nih, kelaparan sudah ya kalo. Mana nih si Utuh nih kada datang-datang nih. Datang sekalinya membawa semangka. Jar, mana makanannya, mana minumannya, lawas benar ikam nah datang. Ini pang semangka, uma ikam ni bungulnya jar. Ya kalo, maka kami ni mahadang lawas sudah nah, sekali nang datang semangka. Mana angsulannya? Kada baangsul. Napa maksud ikam? Ini semangka harganya 10 juta, bungulnya ikam ini lah. Ya kalo, kada nang bungul lagi nih, bungul bin tambuk bin hungang sudah ini, ya kalo. Harga semangka 10 juta, hadang-hadang hujan, jangan sarik dulu ikam nah. Bawa betenang jar. Ya kalo, jangan dikerasi. Bawa betenang dulu. Ini ada kisahnya, ini semangka kada sembarang semangka. Napa hibatnya semangka ini? Nah, semangka 10 juta. Hadang ulun kisahakan. Jadi ulun ke pasar sudah handak menukar makanan, sakalinya sunyi pasar. Urang takumpulan nah kalo paman nang menjual semangka ini. Urang berebut handak menukari semangka ini, ada nang sekian juta, ada nang sekian. Lalu ulun tukari 10 juta. Berkat napa? Berkat nang semangka ini, ujarnya tadi, dijapai lawan seorang waliullah nang ngarannya Imam Bishr Al-Hafi. Lalu ujar urang inilah, siapa gerang sidin itu? Sampai urang itu nah, japaian sidin gin. Urang berebut, siapa gerang sidin itu? Maka ujar si Utuh ini, abdun ata'allah fa akramah. Seorang hamba nang taat lawan Allah, lalu Allah memuliakan hamba-hambanya nang taat. Allah cagar memberikan kemuliaan, mengangkat derajat orang-orang nang taat sudah. Wuh, hebat luar biasa lah orang inilah. Dijapai aja orang berebut, sudah. Ngarannya sudah kelaparan ya kalo, kadada lagi nang semangka ini nang di hadapan, sudah, ambilakan lah den. Dibukanya, dibelahnya itu semangka, dimakan aja sudah. Imbah dimakan masuk ke dalam perut, berataan orang nang awalnya tuh nah, nang hari-harinya bermaksiat lawan Allah, nang tatangisan itu luar biasa. Imbah itu napa? Taubat berjamaah. Nah, asa menyesal, ini pang nang larangnya nang 10 juta tadi itu ya kalo. Nang awalnya bermaksiat lawan Allah, nah, berkat memakan semangka nang dijapai lawan orang saleh, nang awalnya pemaksiat lalu bertobat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu apa ngarannya? Berkat. Artinya berkat orang saleh itu ada aja. Ya kalo, ada berkat japaian tadi nah, nang dimakan. Makanya bekas makanan sidin makan, kada apa-apa. Bekas minuman sidin minum. Kalau itu menjadi napa? Tambahan daripada ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nyata keberkahan itu. Dan orang-orang nang memusuhi daripada wali-wali Allah, hati-hati. Maka tujuan kita itu setiap hadir haul, niatakan dah mulai rumah. Napa? Untuk menghormati sebagai rasa cinta lawan sidin, supaya napa? Mengharap syafaat sidin, supaya kena dikumpulakan lawan sidin. Buat sudah niat-niat nang bagus, mudahan berkat sidin segala hajat dikabulakan. Mudahan berkat sidin, napa nang garing mudahan bigas. Nah, buat niat-niat nang bagus sudah ya kalo. Napalagi majlis nang luar biasa nang kaya ini. Oleh karena itu ada seorang ngarannya Imam Sya'rani. Imam Sya'rani garing, kerancakan mahapal, sidin garing, ada ngilu di kepala tah. Lamun kita kan ngilu, duit habis kan. Sidin banyak mahafal Al-Quran, hadis, nah sampai nang ngilu. Lalu bepadah lawan gurunya Al-Imam Abu Zakaria Al-Ansari, nah aku ni garing nah, kepala nih kada tahan lagi sudah. Ujar sidin, lamun ikam hadir ke majelis, lamun ikam belajar atau hadir majelis-majelis nang bagus, niati, buati nah ketika pian hadir tadi napa? Istisfa. Niatakan napa? Mengharap daripada kesehatan, kesembuhan daripada Allah berkat hadir di majelis nang mulia nang seperti ini. Jadi buat sudah niat-niat nang bagus, mudahan berkat sidin, berkat Nabi Muhammad, berkat orang-orang soleh, segala hajat dikabulakan, misalnya napa aja sudah, buat niat-niat nang bagus sudah. Tampulu ya kalo, tampulu di tempat nang bagus ini nah, turun, tempat turunnya daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu salah satu hikmah daripada kita hadir daripada acara haul orang-orang nang soleh, kada lain adalah mengharap daripada keberkahan sidin. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu hanyar sekedar kita menyebut sidin ya kalo, napalagi cinta lawan sidin, napalagi menggenang lawan sidin. Nah, sehingga dalam suatu hadis Nabi kita Muhammad bersabda, ini amaliyahnya lah, ulun jelasakan kena. Ada suatu hadis Nabi kita Muhammad bersabda, lamun pian tersesat di suatu tempat, misalnya di hutan belantara pian tersesat, kadada kekawanan situ, kadada urang, kadada rumah, kadap pulang. Lalu pian bingung di situ, handak mengharap pertolongan, ujar Nabi Muhammad, di suatu tempat nang pian tersesat sudah. Maka disuruh lawan Nabi Muhammad. Nah, ketika keadaan nang seperti itu, napa ujar sidin? Ucapakan, "Ya ibadallah, aghithuni." Nih, Nabi Muhammad menyuruh nih, "Wahai hamba-hamba Allah, tulungiakan ulun, ulun nang tersesat nih." Bingung kadada kakawanan di sini, ya kalo. Maka ujar Nabi Muhammad, "Fa inna lillahi ibadan la narahum." Maka kena cagar mendapat pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada hamba-hamba Allah nang kita kada kawa melihat. Bisa kena manusia, bisa arwah orang soleh, bisa malaikat, atau bisa mungkin dia binatang. Artinya daripada hamba-hamba Allah nang kita kada kawa melihat lah. Ini secara umum. Secara khusus, lamun kita menyambat ngaran sidin Syekh Saman, kita sambat datang sidin, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, datang sidin, atau ya Faqihal Muqaddam, ya Idrus, sudah sambat berataan ngaran wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sidin cagar datang. Sehingga ada kisah lah, ada kisah nih. Ada orang ini di zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ada seorang ini nang saben malam mendengar napa ada suara nang kuciakan di dalam kubur tuh. Saben malam kaya itu. Ini menandakan bahwa Nabi Muhammad itu bujur. Ujar Nabi Muhammad, kubur itu antara dua. Imma raudhatun min riyadil jannah, au hufratun min hufarin niran. Nah, kubur kita nih, nang imbah ini kita nih kada lawas lagi kita menjadi penghuni kubur nih. Antara dua aja kubur kita itu. Antara nang pertama raudhah min riyadil jannah, kuburan kita itu menjadi taman daripada taman syurga. Mudahan kaya itu, amin. Atau nang kedua, naudzubillah tsumma naudzubillah, kubur kita menjadi jurang daripada jurang api neraka. Artinya kuciakan itu pertanda orang ini diazab lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bingung Syekh Abdul Qadir Jailani nih. Di zaman sidin ada orang nang diazab, lalu betakon, "Inya suahlah melihat ulun?" "Kada suah pinanya." "Suahlah hadir majelis ulun?" "Kada suah jua." Lalu napa nang digawi orang ini? Bingung Syekh Abdul Qadir Jailani, didatangi kuburnya, lalu maangkat sidin kepala ke atas tuh, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada lawas bulik ai sidin. Imbah sidin itu mendatangi kuburan orang ini, kada didengar lagi kuciakan di dalam kubur. Sekalinya berkat apa? Memandang sidin kada kawa, hadir ke majelis sidin kada kawa jua. Sekalinya orang ini, ketika Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ini berjalan, lah, orang ini takena debu bekas jalannya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ha, bekas takena debunya aja gin, itu menjadi penyelamat orang ini daripada siksa kubur. Nah, apalagi orang itu sampai mahabbah, cinta, ta'zim lawan wali Allah, nah, cagar mendapat kemuliaan daripada Allah, dunia, kubur, sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini berkat takena debu gin selamat. Artinya jangan dihawai ya kalo, tanamkan dalam hati kita cinta kepada wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menjaga iman dan Islam kita, menjaga anak bini kita, jiran kita, muslimin muslimat, khususnya negara kita Indonesia tercinta ini dari segala bala musibah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menutup akhir hayat kita dalam keadaan nang baik, di tempat nang baik, dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat Nabi kita Muhammad dan berkat Syekh Saman, berkat wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat-hajat kita, mempermudah urusan kita, memperluas rezeki kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjauhkan kita dari segala bala musibah dunia sampai akhirat dan dikumpulkan bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sebelum ulun tutup, ulun handak beijazah, ulun terangakan dulu, ulun jelasakan. Itu ada wafak, ulun jelasakan dulu lah supaya pian paham. Di situ ada nih judulnya nang sudah ulun terjemahkan, sudah ulun artiakan, Tujuh Perjanjian Nabi Allah Sulaiman. Diriwayatkan daripada Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, suatu ketika beliau melihat seorang perempuan tua yang beruban rambutnya, dua matanya berwarna biru, kedua keningnya bertanduk, kedua betisnya kecil, rambutnya mengembang, mulutnya ternganga dan mengeluarkan api dari mulutnya. Ia dapat membelah bumi dengan kuku-kukunya yang tajam dan menumbangkan pepohonan dengan pekikan suaranya. Maka Nabi Allah Sulaiman bertanya kepadanya, "Siapakah kamu? Apakah kamu dari jenis manusia atau jin? Karena aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih buruk darimu." Perempuan tersebut menjawab, "Aku adalah jin yang namaku Ummu Sibyan." Jadi ada jin ngarannya Ummu Sibyan. Jangan tepaling lah, lain Nisa Sabian. Jadi jin ngarannya Ummu Sibyan. "Aku dapat menguasai anak Adam lelaki dan perempuan. Aku bisa masuk ke rumah-rumah. Aku bisa berkokok seperti ayam, menyalak seperti anjing, melenguh seperti lengkuhan unta, meringkik seperti ringkikan kuda, berteriak seperti keledai, bersiul seperti ular, aku juga bisa mengganti wajah dengan aneka rupa wajah. Aku bisa mengikat rahim perempuan, bisa membunuh anak-anak di dalam kandungan, dan mereka semua tidak mengetahui bahwa itu adalah perbuatanku. Aku dapat memasuki rahim perempuan dan aku ikat serta sumbat, lalu dia tidak bisa mengandung dan jadilah rahimnya kosong. Aku bisa masuk ke dalam perut wanita dan yang hamil di waktu janin dalam kandungannya membesar, kemudian aku tendang maka dia keguguran dan jadilah rahimnya kosong. Aku bisa menyusup kepada anak-anak perempuan dan perempuan dewasa, lalu aku kasih penyakit dengan ekorku. Aku tukarkan kegembiraan orang-orang yang telah bertunangan dengan kegagalan. Aku bisa menyusup masuk ke dalam badan laki-laki dan aku hisap spermanya yang putih pekat dan aku tinggalkan di dalamnya maninya yang keruh dan encer, maka jadilah dia mandul dan tidak mampu mempunyai anak. Aku juga pergi kepada para pedagang dan aku palingkan jalannya sehingga dia tidak mendapatkan keuntungan. Aku dapat meresap masuk ke dalam bumi yang kering, lalu aku sapu bumi tersebut sehingga tidak menjadi subur, sehingga segala tanaman tidak menghasilkan buah. Aku juga mampu mendatangi anak-anak dan aku lemparkan kepada mereka rasa demam, dan ia akan kesakitan yang mengerikan sehingga menggigillah badan mereka. Dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Allah Sulaiman menangkapnya seraya berkata, "Wahai perempuan tua yang terlaknat, kamu tidak boleh lepas dari genggamanku sebelum kau memberikan perjanjian dan jaminan keselamatan kepada anak cucu Adam." Lalu jin itu berkata, "Wahai Nabi Allah Sulaiman, aku akan memberikan kepada engkau perjanjian dan sumpah setia bahwa aku tidak akan mendekati dan menyakiti seseorang yang menulisnya dan membawanya atau menggantungkannya, baik di rumah, di toko, atau di peternakannya. Aku tidak akan mendekatinya semenjak perjanjian ini berada di sisinya." Jadi itu wafak, isinya adalah perjanjian jin Ummu Sibyan tadi, nang gawiannya banyak itu, lawan Nabi Allah Sulaiman. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Nang handak bisa itu di luar ya kalo, hadiahnya 20.000. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha berataan lamun ada salah khilaf. Hadza minni, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.